Damin di batana sumurung siang saluna roha imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Uriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus hata di bata di minggu pasiahon dungten di tatus ta surat mai di Evangelium di si Yohanes bidu paunok tajaha mamuka sian ayat na parjul sa rodiait 15 sonon ma di lo ditamui Yesus 5.000 halam asa dungsal kui ditaripari Yesus matau Galilea Tiberias alai torok mahalak mangimton iban ala diida nasida tanda akana binahenna tuna hacitan dungi nakok ma Yesus tudolo labundul tu sirap dohot akka sisiana alai jonok nama Paskah hari raya ni Yahudi dungi mana tak ma Yesus diida ma torok ro mandapoton iban jadi didok ma mandok si Filipus sia dia ma tu horota roti asa mangan akaon alai didok pe songoni nalaho mangjuni ibana ai diboto hiatdo si bahenonna jadi dia sisi Filipus ma ibana dan saya roti harga 200 rupang asa di jaluganut nasida sasaotik dungi didok sahala sian akka sisianna ima si Andreas anggi di sisi Petrus ma mandok ibana adong do dison sadada danak naupeo 5 roti dohot 2 deke alai sadia mai tu nasai tolong alai dedek Yesus ma doko kamu ma hundul akajol mai alai bidang do japalan si dungi hundul ma di torok ni bawa harga 5.000 asa dibuat Yesus ma akar roti di dogma mauliate di parlehon mai tuak kana hunduli sian dikebe songoni saguru lomoni rohana sida alai dunggosur nasida ni nama mandok akasisian papung hamu ma akai bai-bai asa unang magupo gabe di papung nasida jadi gok ma 12 apang eba sianna 5 roti nasusuda akka namangani asarung diida halaki tanda naung binain di Yesusi nena nasida ma omma tutu panurirangi nanain ro tubor tibion mamoto ma Yesus nain ro nasida manoro ibana lau pabakiton gabe raja jadi mapurus ma sasadasa tu dolo ido sahatna uriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus barita mana pambahenan di Tuhan Yesus tu 5.000 halak na tinamueonna marhita 5 roti do 2 deke nungagabe barita na macai luar biasa di bagasa panmudota dia mai
Ia marhite parbaritaon na uyon tung ditamue Yesus 5.000 halak dahulan bau jala dam na ditamue Yesus sa sitong alai na diida do natorobi mangintun Yesus siala kakatan na halungangan kajaiban mukjizat na binain ni Yesus tuaka mahajita tuaka na marsai bunga takas tatidakku jalan bunga takas tatangiun pambahenan parbaritaon na uli ni Yesus Kristus tuaka na marsai orang buta disembuhkan orang lumpuh dapat berjalan kembali dan demikian begitu banyak yang dilakukan oleh Yesus dalam mukjizatnya. Puriana hina hulungan panamueon ni Yesus magukadui sian ang sinirohana nagabi gaya manang ciri khas karakter nih Yesus asaima cupang di pambahenan na dinalahu patupaun sada halongangan dinamarhite 5 roti 2 deke mana mue 5.000 hal dia kabarita jamita mamaritahon taringon tu pambahenon ni Yesus. Tutu hita boy mamering sada harongangan na binen ni Yesus. Alay asa tumakkas do hita di paingon tapala dia riminggon na tutu si tutu marpuaso Yesus lau manarihon marmahani akapan mulut. Ison di batu pama marhite materi manang kebutuhan ni dasar yaitu tentang makanan. Alias sasaha kita tusi ia panarimono ni Yesus dari mutu kasih panganan nekun jumolo takas pambahenan ni Yesus bergerak sian asmur waso nadong di Yesus pinakke marhite asiniru dana tung masakap di mulana Yesus alai tung diida na torobi pitor urak rohana buhado mangat laku sudi ilombahin gawe di sukuma tu si Filipus wala siya dia matur song dia mamapambahin kita. Sian percakapan na singkaton. Isona dong sada hal penting. Jala hal na macai mengulik. Nungat itu di hadapan di Tuhan Yesus. Jalan nungat tu berkomunikasi dengan Tuhan Yesus. Alai di pataridah bupetong songon dia mak karakter ni hajol mau natongon jaga jujut di bagasan bimbang di bagasan keraguan di bagasan ketakutan kebingungan idombain di do tung disukun Yesus pesi songoni nalamang suni si Filipus do puhado sa stong hahotan ni hapusyaw hatangon daripada iman yang bersama dengan Yesus anggo sa stong nanunga di boto Yesus si baheron na tuaka nato puriana hinahuluna di batu-batuan Yesus pe hapulo nasi jalan bui
siya nahurangan gabi marlubian. Tutu bisomma waso natun suarong dia kahuaso ni hajomau. Kuasa yang mampu menciptakan dari sesuatu yang berkekurangan menjadi sebuah kelebihan. Mau diberitahu itu mengatakan taboto sisa 12 batu. Dan apalah tu si kita lari mana menalahu mana kasih sisa 12 epangi. Alai nanai di dauta memang bahwa kuasa Yesus Kristus dinalamu patupahon siya naswadong siya nahurangan gabi na mahalubian. Itu gaya do karakter na bayi do pamaritaon taring tu Yesus asa tung saha tobit manak minggu di tung Trinitatis bahwa Yesus berkuasa untuk memelihara kehidupan kita semua. Yesus Kristus berkuasa lo mana kita. Ima panugyo, ima ingot-ingot na di kita. Dia ka parohaw siganupan, musungon dia kita. Laho marsi tutu manakasi memahami asa tungguy saat hatta marsitudu kita untuk meyakini maka percaya Yesus Kristus na tutu markuaso dia kaparong atong dihamu akapuria na hinahulungan asa na parjo takas naing paaguhon aka pikiran do rohatta na marsigat tu aka kuaso manang kemampuan itu ortibio. Jangan menduakan kekuasaan. Di sada sisi kita porsia alai, sada sisi kita ulu memakai kuasa ortibio. Iro naik pun parjolo di badau siya nakarohatta. Ia parsibuat tungata di mata jala parsibutota tuhuas ni Yesus jala poso hatta di pangajari dot parmuruni dot di perwadia asa aguma saluna akka pikiran nasa mangasahon gugu man na mangasahon akka kemampuan kelebihan di portibio napadua asa tu meningkat son level ni hapusyok asalam batu hapusyok asalam tang jala lam tubuh hapusyok teh ini juga akan otomatis untuk mengikis, mengurangi kadar keraguan, ketakutan dalam kehidupan. Ini akan mengurangi kadar kebimbangan. Dan di sisi yang lain akan meningkatkan kualitas ucapan syukur, kualitas rasa syukur, kualitas doa kepada Tuhan, dan kualitas pamujian Dewata. Atau di hari Minggu sadar disungguri dulu kita disegarkan kembali, di refresh aposyoktai asa dinasa pikiran, dinasa rohatta, dinasa pardalanatta, dinasa parmulutta, dinasa ulonta Tuhan Yesus natuk Allah manarimo nakaparmulo Yesus Kristus do natuk patupahon akanawi patupaw na kanari atau
marsihon, marsitutu mahita salu. Satu di bagasan sada aposyaw kita imatutu hatta Yesus Kristus. Di bagasan hata ni diwata osma rohamula. Yakka namar sigatu jala diakka namar posni roha saya taruh lima dia ke parmulu asa marlis ni roha ida asa Maria iya menutang jala toktong sa rodi ujung ni parmulu toktong ibana namar kuaso di salu